Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Hoi, dêr binne we wer. Mei allegear moaie en spannende avontoeren. Hey Romke, wêr bliuwst? Mar gau sjen. Ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. It keunstwurk fan Romke. Kornelia is mei Romke en de bern nei de stêd. Op it plein lizze bulten sân. Der binne minsken oan it skeppen en snijen. Kornelia, wat dogge se hjirre? Se meitsje hjir keunstwurken fan sân. Moatst ris sjen, dy frou makket allegear kabouters. Oh, wat moai! Kinne se dat ús ek leare? Oh, hjoed net. Dat ha se net oan tiid. It is in wedstriid. It moaiste sânkeunstwurk krijt in priis. Janne Joe en Tomke rinne tusken de minsken troch. Se wolle oeral by sjen. By de man dy't in kastiel makket, bliuwe se hiel lang stean. Oh, dat wol ik ek dwaan! In kastiel meitsje! No, dan moatst mar goed sjen hoe't er it docht, Tomke. Letter gean se wer nei hûs. Ik gean nei de sânbak, hear. In kastiel bouwe. Sil ik dy helpe? Ja, goed. Mei ik ek helpe? Nee, hjoed net. Oars makkest de boel wer stikken. Hè? Romke is lilk. Hè? Hy sil sjen litte dat er ek wol wat fan sân meitsje kin. Hy springt yn 'e sânbak en begjint fûl te graven. Ik meitsje in hiel djip gat. Dat is ek keunst. Janne Joe en Tomke laitsje. Dy Romke, in gat is gjin keunst. Gean do mar oan 'e kant, dan sil we dy sjen litte hoe't je in echt keunstwurk meitsje. Tomke en Janne Joe gean oan it wurk. Se skeppe earst in hiele protte sân op in bult. Dan slane se alles plat mei de skeppe. Sa, en no begjinne we. Hjir, hjirre moatte rútsjes. Oh ja, en dêr in doar. En der moat ek in grutte sleat omhinne, dat heart sa. Mei in brêge deroer. In brêge fan sân? Nee, joh, fan hout. In, in plankje of sa. No, dat sykje we aanst wol op. Earst it kastiel. Janne Joe en Tomke bin drok oan it wurk. Mar Romke ferfeelt him. Gemien dat ik net meihelpe mei. En ik wol ek sa graach in keunstwurk meitsje. Eh, sa? Ja! Ynienen betinkt er wat. Hé, ja! Dy plastic poddestoel út Kornelia har tún. Stikem springt er út de sânbak. Tomke en Janne Joe sjogge it net. Dy hat fierstente drok mei it kastiel. Sa, earst de poddestoel út de tún pakke. Ja, gelokkich is hy net sa swier. En, en no de poddestoel nei de sânbak bringe. Ja, ik, ik lis him earst mar efkes achter de hage. Tomke en Janne Joe meie him net sjen. Sa, ja. Hé, Romke, wêr hasto hinne west? Oh, eh, nergens. Ik moast pisje. Fynst ús kastiel net moai, Romke? Ja, wol. Eh, wannear meitsje jim dy sleat? Ik bin der al mei oan de gong. Sjoch mar. Oh ja. Eh, komt der ek echt wetter yn? Ja. No, Tomke? Eh, ja. Ja, as er hielendal klear is. Tomke en Janne Joe grave fierder. Sa kin it wol. Efkes letter ropt Janne Joe: De sleat is klear! Sille we der no wetter yn dwaan, Tomke? Ja! Ja, goed. Kom, helje we in pear amers op. Tomke en Jannejoe drave fuort. Dêr hat Romke op wachte. Gau hellet er de plastic paddestoel achter de hage wei en set him yn 'e sânbak. Sa, no doch ik der allegear sân tsjinoan en dan sjoch je it plastic net mear. Romke begjint te graven. Al gau is it plastic fuort. No de boppekant. Ik moat in skepke ha. Ja! Gau pakt er Tomke syn skepke. Lokkich is de hoed plat fan boppe. It sân bliuwt der moai oplizzen. Sa. Dan komme Tomke en Jannejoe werom. Romke, Romke, wat dochsto? Do sitst net oan ús kastiel, wol? Nee hear, ik meitsje ek in keunstwurk. Hy giet der gau foar stean. Je meie it noch net sjen. Mar dat dogge Tomke en Jannejoe ek net. Se sjogge nei de ammerkes dat se gjin wetter grieme. No gau de poddestoel ôfmeitsje. Sa, it lêste stikje plastic is ek fuort. Ja. Myn keunstwurk is klear. Hè? Tomke en Jannejoe sjogge nei Romke syn keunstwurk. Hè? In paddestoel? Hoe kin dat? Wat knap, Romke. Hoe hast dat dien? No, gewoan. Cornelia komt ek krekt bûten. Moatst ris sjen, Cornelia. Sjoch wat Romke makke hat. Oh, in paddestoel, hie ik tocht. Hoe is it mooglik dat dat sân sa stean bliuwt? Dat kin jim lekker net, hè? Nee, nee, echt super, hear, Romke. Do bist in echte keunstner. Ja. Mar Romke hat de skeppe net goed yn it sân set. En dan falt de skeppe om. Krekt mei de stok tsjin Romke syn paddestoel. Oh jee! Hiel stadich sakket er nei ien kant en dan wipt er om. Alle sân skoot der ôf. Oh, oh, der sit wat ûnder. Ja, dat is net earlik. Hm, sa kin ik it ek. Oh, wat dochsto mei myn moaie paddestoel yn de sânbak? Dat wol ik net. No. Romke sjocht sneu. Dat begruttet Cornelia. En as de paddestoel efkes letter wer te plak stiet, seit se. No, jim ha wol wat lekkers fertsjinne, keunstners. Jim ha sa drok oan it wurk west. Jim krije allegear drinken mei in koekje. Oh, lekker. Sels bakt, dat is ek in keunst. Ja. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Wat foar ferske hiest leard? Fan met de bear. De, de omke. Dit is omke Pier. Hy drinkt in gleske bier. Hy hat de giel mei giele pet. Hy hat de grien mei giele pet ferkeard om op de holle set. Moet ik hem nog een keertje doen of niet? Wat sille we dwaan? Mm, ja. Ja? Dit, ah, dit is omke Pier. Hy drinkt in gleske bier. Hy hat de gimme giele pet. Hy hat de griene giele pet ferkeard om op de holle set. Ja. Romke en ik kin hiel goed fuotbalje. Ja, as ik Romke de bal jou, sjit hy him wer nei my. En dan sjit ik him hiel fier fuort en Romke hellet him wer op. Hoppa! Doe mar, Romke. Mm, ja. Pier en Marike sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt kaam yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. De goudskat fan it ierdmantsje. Marike har pake hie de bern wiismakke dat der op 'e pôle in skat te finen wie. Mei help fan de metaaldetektor fûnen Pier en Marike dêr in skatkiste. Ja! Mar doe't se 'm iepen makken, sieten der allinnich wat ferrustke spikers yn. Pake hie in grap úthelle mei de bern. Pier en Marike binne no by pake om ferhaal te heljen. No, foar in moai ferhaal binne se by pake oan it goeie adres. Hat ien pake wolris foar de grap holden? Ja, is pake der sels wolris yn trappe? Ja, wis wol. Ja, ik bin der ek wolris yn stonken. Ja, ik wit it noch goed. Ik, ik, ik wie noch mar sa'n jonkje. Doe wie ik ek op syk nei in skat. Krekt as jim. Mar dat wie in echten ien. In pot mei goud. En it skeelde neat of ik hie 'm te pakken. Oh, fertel, pake. It sil wol net wier wêze, mar ik wol it al witte. Net wier, seiste? It is stjerrende wier, fanke. Ja, ja. Jim witte wol dat der ierdmantsjes besteane, no? Ierdmantsjes? Wat bin dat? In soart fan kabouters, mar dan wat grutter. Us pake fertelde der faak oer doe't ik noch lyts wie. No, jim begripe wol, ik woe doe hiel graach ris ien sjen. Yn it echt bedoel ik. O ja, ik ek wol. Ja, ús pake fertelde dat alle ierdmantsjes goud bewarren yn in pot ûnder de grûn. As ik witte woe wêr't dat goud te finen wie, dan moast ik sa'n ierdmantsje pakke. En dan moast ik 'm knipe. Hiel hurd knipe, sei ús pake. As ik 'm knypte, dan soe er wol fertelle wêr't er dy pot mei goud begroeven hie. Oh, dat is gemien! Ja, mar pake makke my nijsgjirrich. Ik waard sa nijsgjirrich dat ik oeral begûn te sykjen om ierdmantsjes. Earst socht ik it hiele hûs ôf, fan 'e foardoar oant de achterdoar. Se sitte dochs net yn 'e hûs? Nee, mar ik wie noch sa lyts doe. Letter, doe't ik nei skoalle gong, socht ik ek yn 'e tún en en yn 'e tún fan oare minsken. Op it lêst socht ik it hiele doarp ôf. Alle strjitten, de skoalle, de tsjerke, de winkels. Mar nergens, nergens wie in ierdmantsje te finen. Kabouters kinst yn 'e bosk fine. Ierdmantsjes miskien ek wol. Ja. Ja, ik moast geduld ha. Doe't ik 12 jier wie, mocht ik foar it earst allinnich de bosk yn. Doe soe it heve. Ik seach achter elke beam, ûnder elk strúkje, socht op alle paadsjes. Mar ek yn 'e bosk fûn ik gjin spoar fan ierdmantsjes. Jammer. Oan 'e oare kant fan 'e bosk lei boerelân. Dat lân stie fol mei hynsteblommen. It wie ien grutte giele see fan blommen. Moai om te sjen. Mar ik tocht, hjir hoech ik net te sykjen. Hjir sitte se dochs net. Ik wie sa wurch dat ik tsjin in hikke oan sitten gong en yn sliep foel. De moed om noch in ierdmantsje te finen hie ik al opjûn. En doe? Ik, ik wit net hoe lang ik sliept hie, mar ik waard ynienen wekker fan in frjemd lûdsje. Ik wist net wat it wie, mar it gie mar troch. Wer. En wer. It kaam út it lân wei, tusken de hynsteblommen. En doe. In ierdmantsje? Ja, doe seach ik him. In pear meter foar my yn it hege gers. In lyts grien mantsje. In ierdmantsje, dêr't ik sa lang om socht hie. Dêr stie er gewoan, flak by my. In echtenien. Hy hie in hammerke yn 'e hân en dêrmei sloech er op 'e soal fan in skoechje om. It skoechje lei omkeard op in stien. Hat pake him doe pakt? Ja. Ik bin hiel stil nei him ta krûpt. Op 'e knibbels. Hiel súntsjes. Hiel stil. Hy wie sa drok oan it wurk dat er my net fernaam. En doe. Hebbes! Ik hie him by de nekke beet en ik knypte sa hurd ik koe. It ierdmantsje skopte mei de poatsjes, rochele, mar ik hold him stiif fêst. It mantsje krige der in pears kopke fan. Oh, pake! Ik smoar! Hy seach my wanhopich oan. Mar ik sei, dan moatst my earst fertelle wêr'tst dy pot mei goud weistoppe hast. It mantsje pipe mar wat. Ik kin neat fertelle. Asto alle lucht út my knypst. Ik tocht, ja, miskien hat er wol gelyk. Doe ha ik him safier loslitten dat er wer sykhelje koe. Mar doe woe er ek noch dat ik him wer op 'e grûn sette. En, en dan soe hy sizze wêr't dy pot mei goud begroeven wie. Ha, en doe naaide hy út, tink? Nee, hy, hy bleau netsjes stean. Hy sette syn mûtske rjocht, luts de skoech oan dy't noch op 'e stien lei en doe sei er, Kom mar mei. Hy rûn nei ien fan de hynsteblommen en wiisde mei syn fingerke. Under dizze blom haw ik myn pot mei goud begroeven. Jim kin wol begripe, ik foel dalik op 'e knibbels en begûn mei bleate hannen te graven. Mar it mantsje skodholle. Sa komsto der net. Hy leit hiel djip. Do moatst de skeppe ophelje. Ha, dêr traapje ik net yn, sei ik. As ik weromkom mei in skeppe, en dan fyn ik dizze hynsteblom noait werom tusken dy tûzenen oaren. O, jawol hear. Wachtsje mar. Ik sil wol wat foar dy dwaan. Doe helle er in lyts read bûsdoekje út de bûse en dat bûn er om 'e stâle fan 'e hynsteblom. Sa, no kinst him maklik wer fine. En ik beloof dy dat ik it bûsdoekje sitte lit. Earlik, op myn earewurd. Wat in leaf keareltsje. Ja, dat tocht ik ek. Doe no wol. Ik bin nei hûs ta draafd om in skeppe. Ik ha noch noait sa hurd rûn as doe. Nei in healoere wie ik alwer werom. Finaal achter de poest. Wat koe my dat skele? Ik wie ryk. Ik hoegde allinnich noch mar in gat te graven. Dan hie ik in pot fol goud. In echte skat. Ik kaam de bosk út, kaam by it stek dêr't ik it ierdmantsje fûn hie. En wat ik doe seach, jim wolle it net leauwe. Wat dan? Ja, wat dan? Wat seach pake dan? Read. Oars net as read. It hiele lân fol hynsteblommen wie read fan de bûsdoekjes. Tûzenen reade bûsdoekjes oan de stâlen fan tûzenen giele hynsteblommen. Oh, wat in tûk mantsje. En in domme pake. It ierdmantsje wie ferdwûn, tink. Ik wit it net. Ik seach him net mear. Mar hiel yn 'e fierte hearde ik ien nokkerjen. Hy nokkere net. Hy lake pake gewoan út. Ja. No wy ek. No hoi. Ja. Fange. Fange! Fange. Ik gooi de bal. Do fangst him op. Kinst him wol fange as ik him skop? Ja. Fange, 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 fang de bal. Fange, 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 dêr is hy al. Fange, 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 fang de bal. Fange, dêr is hy al. Ik goai de bal, do fangst him op. Ik goai de bal hiel heech. Ik goai de bal, do fangst him op. Fange is net dreech. Ik goai de bal, do fangst him op. Fange is hiel fet. Mar fangst him ek as ik him skop? Of kinsto dat noch net? Fange, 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 fang de bal. Fange, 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 dêr is hy al. Fange, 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 fang de bal. Fange, dêr is hy al. Fange, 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 fang de bal. Fange, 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 dêr is hy al. Fange, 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 fang de bal. Fange, dêr is hy al. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No, hè.